Kar bilang pinimarli catering service non akimi ke sengpon. Cinthong bijak kriya long tim karbi ang longa tumpen ka humridam. Kar bilang pinimarli catering service non akimi ke sengpon. Nahok adim le kichukijun amukha padupon liputik kiron ke bak atum ki kenang sot binong son mat hapen ili karbi akhe along tanon ke kimisen ang thek langlo lasi alang litum ni marli bangkri poching room penchi seng ponsi karbi lang pin ni marli catering service amen chi ir penchi seng ponlo kar bilang pin ni marli catering service mai phi premahan sipi ahin pen pater piponsi nijang karbi anglok pothat lang so area ang bong kiron ke bak ji aphan wedding pencheng lok birthday along punon special occasion la pen prexam along pusitame kiron ke bak nang jiddo liputi kar bilang pin ni marli catering service alang nitum aphan birta pen isi ke joypon ke ji aphan 60014567337 lapen 7635861977 a number along humri ignon joy ke pen catering service longpon ikji ping nong 782450 POPS by Thalangso West Karbi Anglok Amri pen Hemari Bongrung report NE Pai News. Nè tôi lắm. Nilimen ni premahan sepi. Nanti tu korpus lo men ke ciseng ke. Oh nilitum so catering kaceseng amen ke karbi lampi ni marli catering. Nanti tu han contact joy ke ye pan number tu ikata. 56737 lapen tulang 7086585779. 6001477729 dadu gadi. Nalimen ke? Nilimen ke premahan sepi. Nali arpu. Ni la president. Secretary ke. Secretary. Nanti tu ko pipi lo la so pena kimanga. So nilitum la so puthak kemang nilitum so alu tum sitame hemakam chot mane hemakam sitame chiklem po khit sitame la so hem lahai ke klem ke hemasai klem bom no mati di la se an so se nilitum ta paprang dunji mane mate income source hin sita sap nang pa dunji mane pigalo la so kama tha ben si ke seng pon lo Nanti tu mane la so bangko ando gado. no man nilitum bang credit pon Kimang weke la so kiseng ben ang tengko pila. Kemang kinitum lalo hem no sita me sapso dang sa me charchak dun thegji pan no la pen ke pini rong sita me pinya kam duk sai jo ki pen nitum chera ki tu dun thegji pan na Nanti tu han nang hang pulo tangte nanti tu nikwana por sipi un. nilitum han jong si advance pen ang than no pulote tangte jong si nane along ka break nilitum han ke cheng pen ki bu abi pulon tin hok sita me nilitum han Kuan si ne ador kan. Bang ke nilitum Kecing wai kan. per hour 3500 isi Per hour 3,500. para da pen ke jong si halloween pulote mane Transportation bang ke sapso nang chema khadun so te si hin langge non ke dam tang long ko ano nang tum la so service ki pilong ke. non amat ke nilitum la so group bang ke non pinin si ke sengcheng lang mase pinin lada kan first lo nang ke la so nilitum abhijit sir fan si nang mc sir ham si churo lo nilitum han ning ka chet ki pe lada na so pa mate la so war sign na ki ko churo fik la sir han si ta Ha tun ko la so concern silong la ke nilitum ke drum la. mane atwa ke rong khang do ko ko mane mi la ba ta Cinthong bijak kriya long tim karbi ang longa tumpen ka humridam. Lakha ke thom Cinthong constituency kaparlo bijak kriya long tim karbi ang longa tumpen ka humridam. Hakop hisar phusar arni pen kachithang klub alang bi amen bijak kriya long tim karbi ang long pen ka humridam. Lapen hada karbi ang long ACEM Dr. Piliram rong hang lapen alang lipen klem rap tim karbi ang long atum banta bohot pen horon jatang pamesi ok pusitame klanglo. Lapen ke hada kelang adim kepang tirja phan sitame sai amodeng pon popusi cecaklo lapen ke towar sitame pipon popusi cecaklo lapen puthot Cinthong along kaching thur amuke klem pon adim an Cinthong rong arak pinpo arong along towar sitame ing pupon son thak thaksi umraji lapen phet munso kacheleng atowar kaselam pon ji aphan lapen amser khasi
kharwang alin dokbok kedo ahem ke kim kerang ponjia phansi tame long e sompon amri pen hemari bongrung report NE Pai News. Laten ke Carbon Autonomous Council itu United Nickel Hills Laten North Kachar Hill District Long Lok Pen non puan tada siam tumbang pinang karang pinang ko sidak arong sa tunang tha lasut ini kamat hak rang dukok ajoy ni tahilo ini bangke khang masa ajal din kui pen ke man da Cingthong ahwara long bisaki bu sido dak bisikri laso kapang thirjia phan la pen towar ta be lai towar asayang deng da klemik po la pen da kapelang meje phana klemik po akape asayang deng da klem je phan da ini Carbon Autonomous Council pen ingkan siang bo klem po je phan abori phan sidil sik sedang lasi da Carbon Autonomous Council Department team tu kadang nang le alo tapi non ke bangji MP election Lok Sabha election hala so Lok Sabha election ta arnam hirjume ka chuhang pon bisikri arnam hirjume chuhang pon Bharatiya Janata Party pen team kar biang long hin pen tiket ke long pon nang le Umar Singh Tiso as Umar Singh Tiso phan muni da hirjume ke dolo rara hirjume ke dolo sita arnam hirjume ta nagi asi arnam hirjume ta chuhang masih pindah Cingthong awak ke bang sayang dengke lagi tapi ni ok kilang ke dak aratum alenge saratum lapenda garong saratum na than lapenda urusal tum nang thana bangke lada ke penang pinung lang tungong talangong le ita pini ko pai lo nang tuma theklong lo ko pai rap lo karbiang lo ra ko pai lo masih je ok ta bhari ke thi pikpa ka oxygen chonlu sebam lasi lahai ke arna maning samlok long te ok ta na cheklangi pusi lasi pini ba theklong dak lo ok ta na cheklang dak nana ok du nang te ok tum ta dam de lasi ata isia ko pai lo arna hanta itu mana hirjumi nang ti pochoro lo akan na alang plus lo kai ki dame hirjumi nang ti nang ko pusi alang ko mata jordom